25 años, ¿qué alcordances tienes? Pues mira, la verdá ye que fue una cosa, fue como por casualidá, ¿sabes? No, yo enxamás pensé que diba a dedicame al teatru y yo taba estudiando filoloxía hispánica, con la especialidá de lliteratura y daquella, pues, conocí a Carlos Dávila, el mio compañeru, bueno, durante todos estos años, y tamién otra moza, Avelina Hernández, y ellos taben estudiando en el Institutu del Teatru y les Artes Escénicas, que ye, digamos, ye como la escuela que foi la antecesora de lo que ye agora la Escuela Superior de Arte Dramáticu. Y ellos terminaren daquella los estudios, queríen facer daqué, y yo andaba per ehí y dixéronme: "Venga, vente, échanos un gabitu, que tú tienes buen güeyu, que a ti dásete perbién escribir". Y entamamos a montar una obra de teatro, pero foi una cosa asina medio como un xuegu, ¿sabes? Nun diba la cosa mui en seriu. Y la verdá ye que aquel primer espectáculu, nel añu 1996, llamábase Carné de Prensa, yera un drama asina como mui terroríficu, que falaba de la historia d'unos asesinos en serie, y taba basáu en noticies de prensa, recoyíes de la prensa, noticies verídiques. Y la verdá ye que pegamos un poco el campanazu, ¿no? Como fuimos a Madrid y saliónos mui bien y volvimos pa casa con un dossier de prensa mui curiosu y con mui bones crítiques, y ya dempués vino otru espectáculu y otru y otru y otru, y como que aquello que entamó como un xueu de tres rapazos asina, mui, bueno, mui con, o sea, el métodu yera ensayu-error, Samu, porque yéremos mui mozos y con mui poca experiencia,